Oh. Dance. Dance. Ini wara chiruk chilang. Oh, jaho, arni kachilot lang mesen. Life ke only one chance to live. Kedam lok lo jo, pini ke staff picnic. Itum staff atum an picnic, lasi nanglang tha, nanglitum aphan sitame nangpaklang ponpo, lapen adim location lapen itum pini kecho kejun along sitame nanglang non, nangpaklang pon lapu, lasi skip ri non dei ho. Jo, ad location along an abang nangle-etlo, lasi adim abang lang mesen. Lapen dak henlo jo, pini party kechoji adim, mate ning cheparongji adim lo. Lasi nanglang an bomnon. Next scene nangpaklang pon thupo. Non abang ke ok ke-fry angdeng an lo jo, ok ke-fry thu lok lo. Jo labang ke ke-fry tang lang. Lapu sar abang pute ok kesapha jo, selet lipik a. Jo, special pik an. Wow. Angnim ingnim mepik an lo. Lapen a-color sitame lang mepik an lo jo. Non abang an chepop lo jo, serving lo. An kehek kehor lok lo. Oh, jaho, arni kachilot lang mesen. Non abang ke kedam thulo jo, cho-et jun-et pen. Hem kachedam ringti lo. Lapen group photoshoot lahai abang ke en-e lang, hat alum bat krak ansi enpo pulo, athema ladak ke aling, athema dak lang akung ansi netum nangchohalum pensi view point la mane a-scenery abang checharlap lapu, lasi athengsong bat ote netum photoshoot enpo, group a-photo lahai. Lasi nanglang bomnon. Skip ri non lapen a-scenery a-place tame nangpaklang pon lapu. Adim sitame lang mepik an, nanglitum tame vang tame West Karbi Anglong. Jo a-place abang mepik an. Picnic keshoot hai lapen kejui lahai di. Album keshoot jo a-place lang mepikpik. Si nanghumri tha, lang mesen. Non abang ke photoshoot lahai abang tanglap lo, lapen kedampo pulo jo. Jo adim sitame lang mesen. Nangtum ta vang tame. Lapen nangjui tame jo, lang mesen adim. Hormu abang ke dak gari alongsi bukdun lappo. Ok chodak lo. Ok chodak lo. Chete chong lo, chong lo, chong lo. Molel peli bo. Moyai. One, two. Boyai. Boyai. Ini boyai, oke, show, show, show. Kedam lok lo, hem chedam lok lo non abang jo. Kedam, kedam lok lo ikeng pen. Hormu abang ke gari along lodun lap lo, ikeng pensi kedam lok lo jo. Pura. Pen pini ke enjoy pik an lo. Lapen life along edi enjoy ni. We have to chill every moment in life. Because penap e kopine kevangji chinine mati di, lasi moment ahutsi enjoy dun nangpo. Lapen ining cheparong nangpo lalo. Lasi kaiketa mane ining arong ni lalo. Athema life ke only one chance to live pu alam dolang mati hadi. Si enjoy ni life ke lapulo. Dance. Dance. Hini wara chiruk chilang. Ningve chit lo ke ya. Lapu la ben pen. Ningve chit lo. Way back home. Way back home. Choling choling ma damnon si. Damjin slow motion.